Horas madihita saluhutna Persiajaran Sikola Sabat tuna manggodang Triwula 2 2010 sia Ari-ari parumah tanggaon nah di suraton nisi Claudia dohot Pamela Kansegra saha mahita tu persiajaran pawaluhon ima di hari Selasa 21 Mei 2010 sia nah jinahoni Padita Amron Situmorang. Horas dihita salutna Lasni roha doho tanggung jawab ni akan atoras jahama pasalman 127 ahado persiajaran na dapat hita sian pasalman 127 on pamikirion ahado na ikon buatot tasian ayati laho tu dirita sendiri jala bohama dalata mangulahoni di parmulota ditikiho marsakap laho mangalopa si panganon haso malamu ikoma ihutonomu resep ni si panganoni molo dipatu pahodo si panganoni hobar tu sude bahan na dihaperluan tusi jala manghiuton aturan na dapok mu masongon na sinaka ni rohami alai molo laho gabe nat oras dang boi tu doson ta songon na mangalopa dang adong dak danaki nasarupa sada dohot na asing nang peho mangulahon sude songon na dirohami tu akada danak na asingi lai totop donasida marbeda haadongon on ra inorhon ni jenis kelaminna tiki hatutubuni nasida bakoni nasida dohot akka alus na asing disakap ni debata akanatoras kodo manogu jala mangajar hotu akka anakon ni nasida asa makaholongi jala mangulo ibana 5 Musa onom ayat 4 rodisia pesalmes pitu pelalu ayat 5 rodi pitu podani debata tu akka natoras ima tibuhian pasomal-somal madak danaki marparange hobar tu dalanna nang dung matua ibana dang tagamon morot ibana siani poda 22 ayat onom dang na ikon torus rapon dilabung ni akada danaki asa mamastihon nasidai dang mangulahon putusan nasala molohita masiol ni roha lao marnida akan anak kotai marhamu baun sian namemet nasai di pamaja naso margogo gabe sahalak nama godang madiri jala sukses tanggung jawab ta na tarlumobi ima mabahin nasida asa atus maka holongi jala mangula di Yesus Kristus hita akan atoras boy do hita mangiuton dalan laho mangadokon partodion ni akad anak kota ima na di patorang di buku 5 Musa onomi adong opat aturan narikot ya hita ikon manangihon Tuhan debatata 5 Musa onom ayat 4 jala ikon haulongamu Jehovah debatam sian nasa ruham doho sian nasa atatem doho sian nasa gugum 5 Musa onom ayat 5 jala ikon parateatonom muluhut hatana 5 Musa onom ayat onom jala ikon baritonon nas ta itu aka anak kotai ahana dapot ta atusan taringot tu ibana 5 Musa onom ayat 20 rode ayat 27 buku 5 Musa onom ima mangaleo 2 pamikiron narikot na parjolo pamikiron hobar tu na mangajar dohot na makatahon 5 Musa onom ayat 7 pangajarion nai on ma pendidikan formal na umum molo makatahon om mataringot tu na mangalehon hatorangan naso formal manang naso umum di hadongon nasarupa pakatahon pahasitongan hobar tu bibeli masa mai di parsauran ni natoras dohot akada danak tiki na formal manang na laho mangajar boy doi diulahon di tiki hita mangulahon punguan pamuji on ni rumah tanggata laho mangguruhon hatani tuhani rapon nasida pangajarion nasu umum manang informal on manas namasa di parnguluon siganupari jala om manaum no peting akan namasa di parnguluon siganupari om madalan na tungdinggan laho makatahon jala manaringoti hasitongan ni bibeli sada Musa 10 ayat 10 sia pamikirion na paduahon ima rahut tonomu jala suraton 5 Musa onom ayat 8 dohosia hasitongan di portibi pertodioni ikut ruhut doi di parniluata tangan
jala di parangehon ulu, jala ikut do di surato di bagasa rohatta tohang ni jabum dohot di panguluhon na umum harbangan ikon mai marmula sian rohatta tu jabuta jala sian jabuta tu portibion. Songonima persiajaran sikola sabata sadarion Horas.